Chuongchun mipui tam tak lungzingna chu vaccine hi a safe am a safe nawh. Prashant Bhushan khawma Twitter hmangin a hung tweet-na a chun, UP rama doctor hai khawm vaccine an lak hnungin iengtin am Covid positive an la ni thei ti a hung hril. Chuleiin ei vaccine hai hi a safe am a safe nawh. Vaccination hi ei thaw ding am thaw lo ding. Tawi fel takin aw, a safe, ei thaw ngei ding a nih. Tuhin hriet ding tak chu vaccine le vaccination ei i ti hi iengtin am sin a thaw hlak. Vaccine chu virus hrik a thisa that ta hnung annawleh sukchau ta hnung an nih. Chu hrik chu natna siem thei ta lo dinga sukchau an nih. Chu chu taksa injection hmanga kap lut a nih. Chuongchun taksa chun hi virus laka invenghim dan ding annawleh a buoipui dan ding a lo hriet ta ding. Zuk hrilfiena ding chun ni danghai khawm hri natna tam tak ei khawvel hin a lo inleng vel zing hlak a. Amiruok natnahai lei chun ei lo dam nawk kher kher ngai nawh. Iem a ta, entirnan, fak ding sukfai ṭha lo ei lo fak chang khan diarrhea hrik dam a lo um thei. Amiruokchu ei taksa chun chu hrik hung lut chu a hriet a, a dona dingin antibody a siem a. Diarrhea hrik chu antibody chun hne saw takin a hne a. Chuongchun ei taksa chun natna hrik chi dang dang do dingin antibody hran hran a siem hlak a nih. Tuhin chuong ang bawk chun vaccine taksaa kap lut chu mihriem taksa chun virus chu a dona dingin antibody thar a lo siem ding. Hma tieng peia virus chu taksa a lo lut chun a do dan ding hre tang a ta. A tuor khawm a thiem ta ding, taksa chun a natna thilthaw chu a lel hlawm ta ding. Vaccination hi practice exam le tekhin thei a nih. Practice exam chu final exam-a dinga inbuotsaina ṭha tak a na. Amiruok practice exam chun final-a marks 100-a 100 inhmutir theina an tiem thei naw thung. Chuong ang bawk chun vaccination chun natna laka 100-a 100 invenghimna ding an tiem thei naw ve a nih. Khawvela natna dang dang laka invengna vaccine chi tam tak hmu thei a nih. Sienkhawm chuonghai chun natna laka 100-a 100 invenghimna an pek thei naw seng a nih. India rama khawm vaccine chi hni a um a, a pathumna khawm chu hmasak laia la sawrkarin a approve a nih. Chuhai khawm chun 100-a 100 invenghimna a um chuong nawh. Chu umzie chu vaccination thaw hnunga khawm Covid-19 ei la invoi thei. Chun hi hi breakthrough infection tia ko a nih. Breakthrough infection hi hrietthiem ding chun thil pahni hriet hran a ngai, disease, hri voi le infection. Voi tam hienghai pahni hi ei hrietthiem ngai naw a, ei hmang pawl rawp hlak. Amiruok a umzie le kawk a dang ve ve. Infection ei ti chu virus taksa a hung lut a, taksa a chun chi a thla a, an insukpung peina hi a nih. Disease, hri voi ei ti tak chu virus hai chun taksa an suksiet, suknawm natna hi a nih. Chuongchun taksa chun hri voi thilthawna suklangna symptoms a nei hlak. Entirnan, inkhul, khawsik. Chu umzie chu infection chu virus taksaa lut hi a na. Chun disease ei ti chu virus chun taksa an suknawm natna hi a nih. Vaccine reng reng an test fie chang trial-a mipui hlawmtehai chu hmun hnia ṭhe hran an ni hlak. Hmun pakhatnahai chu vaccine kap lut pek an ni a. Hmun pahninahai ruok chu vaccine pe loin pe ang deua hlem an nih. Chuonghai chu placebo group tia ko an ni hlak. Hun iemani zat hnunga scientist hai chun hienghai group pahnihai lai chun mi iengzatahai am Covid positive symptom an lang ti an fie hlak. Chuongchun vaccine peka umna group pakhatna a khan hri voi an lang hlawm lem a ni chun vaccine khan a sin a thaw tia ngai hlak a nih. Chu umzie chu vaccine chun symptom tieng pang chau a thlir bik, infection tieng pang ni loin damnawna disease tieng pang chau a thlir. Chuleiin vaccination thaw hnunga khawm infection a la um thei zing a, natna chu i la kai thei zing a nih. Zawna pakhat nawk chu vaccine lak hnung khawm ṭhenkhat an la damnaw hlak hi a nih. Thinahai chen khawm a tlung pha hlak hi a nih. Doctor Erin S. Bromaz hril dan chun vaccine hi dam tui tingna anga tekhi thei a nih. Dam khawm hi 100% tui chu a sukting thei ngai nawh. Tui chu a hrat a tam taluo chun dam chu a suksiet thei hiel a nih. Chuong ang bawkin vaccination khawm 100% invenghimna pe loin hri voi khawm a tlung nawk thei ve. Hi hi tak hi breakthrough infection ti a nih. Scientist hai chun COVID natna a tam taluo pha breakthrough infection khawm hi a tam zuol tiin an lo hril. Hi breakthrough infection ei ti hi a bik takin immunocompromised victim, natna dang lo pai renghai ta dingin a awlsam bik. Entirnan diabetic patient, cancer patient, damnawna nei renghai chun vaccination an lo thaw khawm ni sien, virus chun nasa takin an taksa a la suksiet thei ve thung. Chu khela vaccination chu dose khatna le hninahai chen khawm lo thaw ni ta la khawm, natna laka 100% i him chuong naw ding ti hriet a ṭha. A san chu vaccine khawm hi a sin thaw tak tak ding chun kar 2 bek a ngai hlak. Tuhin hriet ding chu vaccination thaw hnunga breakthrough infection um hlak kha vaccination la thaw ṭhak lo chunga virus infection le tekhi chun vaccination lo thawtu chunga virus thilthaw le suksiet khawm hriet theiin a tlawm lem. Israel khawm patient 5000 chunga doctor han study an neina vaccine peka um patient le vaccine la pek lohai chunga virus ṭhang lak dan an enfie a. Chuongchun vaccine peka umhai sunga chun virus chu a pung hrat naw em em, vaccine pek lohai le tekhin chun. Chuleiin vaccination chun virus thilthaw le thil suksiet theina chu nasa takin a suktlawm. Chu chau chu ni loin vaccination thaw hnung chun midang inkaisawng theina khawm a suktlawm. Chu umzie chu mi i kaisawng thei bek naw ding tina a ni chu. Amiruokchu vaccination i lo lak ta leiin nuom anga i um a, dan i zawm naw thei naw ding ti hriet a ṭul. Breakthrough infection umna chance um nawk tlat lei a nih. Chuleiin Hyderabad doctor pakhat hril dan chun vaccine chun virus chu taksa lut ding laka venghim naw nih. Mask hmur tuom chau hi a nih virus taksa lut ding laka venghimtu chu. India rama Health Ministry hril dan chun vaccine peka um mipui 10,000-a pahni pali vel chau chunga breakthrough infection hmuin a um. Chuleiin vaccination hi thil ṭha a nih ti a sukchieng hle a nih. COVID-19 India rama second wave thuk hnina hi a pung hrat em em nasan ding tak chu India rama vaccine thaw, vaccine lak hi ei la tlawm taluo a. April ni 25 chen khan India mipui 100-a pakhat le chanve vel chauin vaccine dose hnina an lak a. Chun 100-a mi pariet le chanve vel chauin dose khatna an lak a nih. Ram dang hieng USA, UK le enkhi chun ei la lak tlawm hle a nih. Chu bakah India-in vaccine a sem supply hrat naw zie hi en chun a mipui 70% hai chu dose khatna pek ding ringawt khawma thla 16 vel ngai el thei ding. Chun dose hnina pek nawk ding lem chun kum 9 vel a ngai el thei ding ti thu lo suok a nih. Hieng hi ieng lei am ei ti leh, demand supply inmil lo lei a ni tang. Supply en chun India hin a mipuihai vaccine ding a siem suok dai naw a, rambung danga a lo supply hlak khawm a tawpsan a ngai hiel ta a. Vaccine pathumna ding Sputnik 5 chu sawrkarin a approval ta a nih. Tuhin ei hriet ding chu vaccine siem suok le pek hi chu sawrkar chunga innghat a ni a. Amiruokchu vaccine lak tak hi chu eini mipui chunga innghat ei mawphurna a nih. Chuleiin ei thaw ding chu CoWIN portal-a hin register seng tum ei ta. A chin a lien chun ei kawl le kieng, ei ruolhai le ei sunghai chu vaccine thaw a ṭul zie le poimaw zie hrilhriet hi ei mawphurna seng a nih ti hi hriet thar a ṭha. An ta ding chau ni loin mi popo ta dinga thil ṭha a ni tlat leiin. Ka lawm e.